เนี่ยพี่ต่อยเขาจะตำส้มตำแล้วนะคะมาดูกันว่าเขาเห็นไหมโอ้เห็นไหมแบบเลี้ยวเห็นยังไงวะมองเห็นไหมคะมองเห็นแต่พี่แดงพี่ต่อยอยู่ไหนเนี่ยมันบอกเลี้ยวเห็นไหมคะเหลียวเห็นไหมกันลาวมันบอกเลี้ยวเห็นไหมคะเดี๋ยวนะอ่ะพี่แดงโอเคเจอแล้วเอาเห็นแล้วเชฟใหญ่ปีกนี่มันจะปีกเก่าเนาะปีกเก่าไม่ได้หอมอะไรมันปีกเก่ามันก็ปุกมันยาวอ่ะยังไม่เป็นแบบเค็มอ่ะกินรู้เลยว่ามันเก่ายากไม่ใช่เก่าแต่ว่ามันจะเตลกะปิของมันนี่เค็มซื้อมางวดแรกที่ก็ไม่หิ้วมาที่ไปกรุงเทพเดี๋ยวมันถามมันเป็นไงอร่อยมากกินหมดแล้วไปรอบสองนะค่อยช่วยหน่อยแต่ว่าแฮร์รี่ไปเอาจากกระป๋องเฉยๆไปเขาทิ้งที่แอร์พอร์ตเอาเหรอมันเบนใช่ไหมไม่ใช่เขาไม่ให้เอากะปิหิ้วไม่ได้จะเกลี่ยโหลดได้ผงชูรสอันนี้โอ้นี่ก็สับให้เสร็จเลยสับให้เรียบร้อยมะละกอหนูมันยังไม่แก่มากยังอ่อนอยู่เลยอ่ะนี่ยกไปทางนี้แล้วก็ปลาโอ้ยประเทศไทยหลงปลานะผัดเส้นหมี่แล้วเส้นหมี่เกี่ยวกับส้มตำค่ะโอ้มันอร่อยนะพี่เวลากินปลาไม่ใช่ปลานิลนะอันนี้ปลานิลแต่สองตัวนี้ไม่ใช่โน่อันนี้ปลาทูอ๋ออันนี้ปลานิลมันทอดสวยไหมสวยจริงๆนะคนสวยมากเลยแล้วก็ต้องยกหางตัวเองใช่เพราะไม่มีใครช่วยยกหรอกไม่มีใครช่วยยกมันหนักนี่น้ำปลานะคะตากุ้งค่ะอันนี้พี่ต่อยเขาเอาปลาร้ามาให้นะคะแซ่บอะไรนะแซ่บไหมก็หอมโหน่งค่ะอันนี้นะคะเนี่ยอร่อยโหน่งลาวแท้ๆเลยนะลาวแท้เด็กเชียงใหม่บอกว่าไปทำงานหัวหินพัทยาไม่เคยได้แฟนฝรั่งเพราะมันชอบคนอีสานหมดเขาบอกเขาเห็นนี่ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะบางคนก็ชอบอะไรบางคนก็ชอบอะไรแล้วแต่ไม่คนสาวอีสานเป็นเข้มสาวเชียงใหม่มันร้านจืดร้านเล็กๆเชียงใหม่มันติดใกล้กับคนจีนมันก็เลยใกล้ๆคนจีนจืดเพราะคนจืดอันนี้นุจะทำน้ำตกเขามันจะมีอีกเหรอจริงหรือเปล่าว่าไม่ได้น้ำพุนะน้ำตกก็เป็นน้ำพุนุขอหั่นหน่อยดิมีอยู่เล่มเดียวเหรอทั้งบ้านมีมีดเล่มเดียวอ๋อยังไม่ได้ใส่มะนาวแฟนกลับมาแล้วเนี่ยมันอย่างนี้มันดีมันไม่เหม็นบ้านกินพอกินน้ำพริกเนี่ยนะเรากินแล้วหายใจใช่ไหมกินมันเต็มบ้านไปหมดเลยถ้าตำส้มตำถ้าตำลงไปมันฝืดๆสาบมันฝืดๆมันไม่พอน้ำปลาอ้าวมะเขือเทศยังไม่ได้ใส่ดีกว่าสับมะละกอได้สวยนะสับอย่างเงี้ยคนอีสานแท้ๆเขาสับอย่างเงี้ยเขาไม่ได้สับให้มันเส้นละเอียดนะสับอีโลโตเป๊ก
ผมร้อนถอดเสื้อนะ มันน้ำสบายเลยไม่มีลูกเรามาลำบาก ไม่ต้องมีภาระไม่ต้องมาวุ่นวายอะไร แต่มันบอกมันเบื่อทนไปบ้านแจกคนโน้นแจกคนนี้ถ้าไม่แจกก็ว่าเรา ก็ไม่ไปซะเลยก็ได้ถึงไม่ไปไม่เป็นไรปีแล้วนะ What's going on over here? making ส้มต something smellyำ yeah we try to take it away from you now you come and smell all the things It's okay. I'm used to it. nice today Yeah, gorgeous. beautiful day I tell Puna not to do it we just come visit just for her to take a picture back to California she's come from California Oh, okay. yeah, my classmate Oh, yeah? yeah don't even mention that so he know that we are old don't even say anything about school what school What part of California? Anaheim Anaheim, Orange okay. County That's nice area. I spent some time in California. I was out at Edwards Air Force Base out there in Palmdale, very hot Lancaster, Palmdale. yeah very hot now it's beautiful lots of flowers Yeah. Spent a couple of years out there. นะเสร็จแล้วนะ you go to California at all after that No, that was like 2001 to 2003. wow that that's was quite a us. while Yeah. so much different now California Yeah. you cannot compare to that time We took a trip out there though, her and I. I can't remember what year that was. I think it was like 2014. Visit her friends there. They live in LA. It's very, very crowded and all Yeah, like very Tampa. jam, very bad. This place goes crazy. Tampa. I mean, it's just a lot of people living here. Yeah. You know. We bought the house 2020. This house? Yeah. And I mean, since then, it's gotten really crazy here. 2020, this is 2024, it's only 4 years. Yeah, I know, but I mean, there's just so many people moving here. Yeah. Yeah. I mean, right? I Everywhere. mean, เจ้าออกแล้ว Tampa's getting crowded, right? Everywhere. Everywhere. Unbelievable. มาหั่นหมอลำ เล่าแต่เรื่องหมอลำให้แดงฟัง แดงก็ไม่รู้เรื่องอะไร รู้เรื่องหรอกหมอลำฉันรู้เรื่องสักอย่างเนี่ยไม่เคยฟัง Grew up in Panama City Beach for almost 20 years before we moved down here. Yeah that's what I told him I told her you guys like the water Yeah, I mean, but Panama City Beach is crazy, man, too. It's really crowded. I saw your boat. It's very, very nice boat. Oh, thank you. Yeah. I asked Puna did John go fast or slow I would like to go out slow one night out there with you but not fast he said he like to go fast No, I mean, we go slow, no problem. Sometimes you gotta Puna, go a little fast, yeah, though. he told me he can take me out there slow boat yeah but not too fast like a 15 miles per hour like a pontoon I love pontoon That boat doesn't go very fast. I mean, you know, it'll do 40, but which is pretty fast on the water. Really? But You have to get up. I don't really. I usually cruise around about 30, 25, 30 miles an hour. You gotta go up to 30 miles an hour to get up on plane. You know. You have 30 to, miles per hour, that's as fast. So you don't get any bump. Go smooth. yeah, you gotta get it up on plane. You Yeah, know, it so goes smooth. You gotta do that.
side of those houses over there. I have no idea. Yeah, I mean, Tampa Bay, I mean, like, you know, when you came over the bridge today, when you went to St. Pete, Yeah. that's just beyond those houses. It's there. Behind there. Those houses aren't on the bay, but there's just like mangroves, you know. You go out a couple hundred yards and then you stay in the bay. Very quiet. Very peaceful. Yeah, it's a great, I mean, it's a great area. A lot of people in Tampa don't even know this place is here. People that have lived here for years still don't even know this neighborhood is here. Yeah, Very peaceful. yeah, it's quiet. My air fryer came with my oven, regular oven. Mm. So I have to, anytime I want to use air fryer, I have to turn on the oven. Really? It's got one built into it, huh? An air fryer? Mm-hmm. Oh, okay. That's nice. I guess. I don't know. Yeah. Yeah, we love that air fryer. Yeah, I said what she cooking. It's good for spring rolls. After you make the spring rolls, put the spring rolls back in there and make them crunchy again. Yeah, when you have air fryer, you can fry today and you can make it crispy again tomorrow. Right. Oh, okay. What's Harry doing today? Harry, Dolphin? last week, the week before Easter, Harry got sick on Monday. Mm. And then by Easter, he feel better. Wednesday, Thursday, Friday, he feel like normal. Mm-hmm. And then when get up Sunday morning, and he said, I can smell anything. I can taste anything. So when to get the COVID test, it said he have COVID, right? Oh, man. This is right in the morning. Yeah. So at noontime, I put rib, I baking some rib in the oven. Right. And by 4 o'clock, he said, I smell that. I smell something. I think he just put the rib. I smell something. Okay, you smell it. And then when finished, I gave him that baked beans and coleslaw. He says, tastes good. Okay, you get, I tried to boil all those herbs for him to drink. Right. But I was sitting at the table, Harry already done with his COVID. Huh. And then That's good. this week, Monday, Tuesday, he's okay, right? Then by Thursday, He got sick he got sick again yesterday. because he went out. But he said he went out to I think Harry does like to wash his hand eating. If he cooking, he was touching something outside. He come in, he just he working on the yard. He come in and see my bacon. He just and I think that's what he get a bug from there. So last night he was so sick. This morning he feel Better. before we left. He said, "Oh, I feel good." He want just go ham and cheese. But he's difficult. I was in the public. I said, "Do you want anything?" "No, I'm okay." You don't want any bread? "No, I don't want anything." When I get home, I want a bread. I said, "Why don't you tell me that you want some bread?" I went out to get bread again. Yeah. And then he said he want ham sandwich. When I finished with ham sandwich, he said, "I want to go ham and cheese." Ah! So finally I give him a ham and cheese. He said, after he eat, he said, "I feel good. I feel better." Good. Harry just, when he gets sick, he's just like a shy. Did he ever get vaccine? Yes. Yeah, that's good. I don't know where he get that from. But anytime Yeah. Crazy. Harry get flu or get like a cold, don't feel good. Put my mask on, I put my gloves on because I don't want to pick a that.
Right. and I put everything into the washer like กินไม่ได้ช่วยเลยนะ yes sorry นี่ นั่นคืออะไรอ่ะที่ยกมา Is that enough food or what? ไก่อบเอาถ่ายเลยลูกแต่ละอย่างอาหาร oh I don't want to get off for omelet ถ่ายทีละอย่างละอย่างมีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวดำป่ะเนี่ย ข้าวเหนียวดำค่ะ อ๋อ นึ่งไปให้เรียบร้อยนะคะ มาดู เดี๋ยวเมนูสุดท้าย เดี๋ยวรอน้ำตกนะคะ เมนูสุดท้ายใจเย็นๆเดี๋ยวได้กินแล้วนะคะ มา อย่าให้เป็นน้ำพุละกัน ไม่เป็น มานี่ค่ะ มาดู